Haia, Siona Gwen Davies dwi a dwi'n chwarae rhan Olwen. Shwmae, Trystan Llŷr Griffiths ydw i a dwi'n chwarae rhan Culhwch. Helo, Erin Glyn Rossington dwi a dwi'n chwarae rhan y Frenhines Gwenhwyfar. Steffan Lloyd Owen dwi a dwi'n chwarae gŵr yr Brenhines Gwenhwyfar, sef Brenin Arthur. A Rhys Meirion dwi, a fi ydy'r gwas. Wel, dyn ni'n gyfarwydd â Gareth Glyn. Mae gerddoriaeth o yn, wel, yn arbennig iawn. Mae yna waith dysgu yno fo, ond unwaith ydych chi'n wybod o, mae o'n wych. Gan bod fi'n byw yn Glasgow, yn wreiddiol o Fae Colwyn, mae'n mae braf iawn cael bod nôl yma yng Nghymru yn gweithio a cael gweithio drwy'r Gymraeg a gweithio efo Tristan eto, da ni'n gweithio efo'i gilydd. Dipyn. Ti'n pigo pethau lan gyda'r iaith Gymraeg yn, mm. yn gloiach achos hwnna'n iaith. Wel, ia, hollol, da ni'n dasg o gair fel arfer os da ni'n canu operau mewn Ffrangeg neu Eidaleg. Mae rhaid ni ddysgu be mae'n be mae'n feddwl hefyd, ond beth sy'n braf ydy, da ni'n gwybod yn union be mae'n feddwl. Wel, gweud ni, mae rhai geiriau yn yr opera ma, sy'n guess i fi beth maen nhw'n meddwl. Ond fyddai, fyddai yn. Hwn di'r pedwerydd gwaith i fi weithio efo Opera Cymru. O'n i'n uh, ges i'r fraint o weithio efo Oniegin, er Carmen a Cyfrinach y Brenin, a felly dwi'n falch iawn o fod nôl. Ia, nes i weithio efo Steffan ar Cyfrinach y Brenin, a hefyd nes i weithio um, ar Così fan tutte fel Field Ligi, so ia, trydydd dro i fi, ac um, edrych ymlaen i gael gwneud gwaith gan Gareth Clwyd. Tro hyn, i ni mewn i leoliadau llai o, llai o faint mewn neuaddau ysgolion, a dwi'n credu mae hwnna'n agor, agor el mas i'r gynulleidfa cefen gwlad lot fwy, dwi'n credu, a mae hwnna'n beth neis, dwi'n credu. A hefyd wrach i gynulleidfa Gymreig sydd wrach ddim yn mynd i weld operau gymaint o hynny, mae'n mae gyfle i chi ddall beth sy'n digwydd o'ch cwmpas chi. Um, A mae'n siŵr bod chi'n nabod stori Culhwch ag Olwen os da chi wedi gwneud chydig o'r Mabinogi. Um, a dyma safbwynt Opera Cymru o stori Culhwch ag Olwen. A dwi'n meddwl bod y pwnc yma, da ni gyd wedi cael y Mabinogion yn yr ysgol yn y sas, da ni gyd yn gwybod am y straeon yma, plant yde, a'r bobl hŷn, a bod ni'n mynd ar operau yma i'r perfformiadau yma i gefn gwlad Cymru. Alla pobl sy'n erioed wedi gweld opera o'r blaen, dowch i weld hwn.